Jadi guys, saya nemu burung. Ada yang tahu gak guys ini burung apa guys? Burungnya gak bisa terbang karena kakinya patah. Kalau dibiarin gak bisa makan. Saya rawat di rumah aja. Semoga aja dia masih bisa bertahan hidup ya guys ya. Tuh guys, lihat guys, dia mau kabur tapi gak bisa terbang guys. Kesian banget burungnya guys. Padahal burungnya selucu ini guys ya. Tuh lihat guys.